SBC i prezant progranm Parti Politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, e Linyon Sanzman, LS. Nou prezant zot progranm politik par parti One Seychelles, OS. Sel lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar. Mwa Zen i en mwa tre enportan pour Sesel e Seselwa. Nou'n konmans sa mwa avek selebrasyon le 1er Zen pour lafet nou zanfan, nou trezor. Nou pou fini sa mwa avek selebrasyon nou lendepandans, le 29 Zen, sa zour kot nou ti vin en nasyon, anba en gouvernman linite nasyonal, en gouvernman koalizyon. Me le 5 Zen 1977, nou'n eksperyans en one party state atraver en koudeta. Parey tou peryod dan nou legzistans, in annan son lanver e son bon kote. Atraver Truth and Reconciliation Commission, ozordi nou pe tann bokou son move kote. Sa prosesis pe donn dimoun lokazyon pour zot vin dir laverite, pour sa ki'n fer dimoun soufer, pour vin konfese e pour ganny sans demann pardon, pour ki nou kapab rekonsilye e gard lape e larmoni dan nou pei e nou popilasyon. Zizman lo litilite sa TRNUC, Truth and National Reconciliation, i la deor. I annan ankor bokou travay pour fer. Kestyon ki nou demande, se ki eski pou akonpli e satisfer tou bann ekspektasyon ki in kree? Parey Angle i dir, only time will tell. Bonswar tou bann oditer dan lakour pe ekout nou tanto. Alor, mon pe demann Seselwa pour nou fer en pti refleksyon deryer. Annou mazinen letan bann politisyen ti pe fer political campaign. Annou mazinen letan zot ti pe fer presidential debate. Tou bann politisyen ti konnen ki sitiasyon pei ti ladan. Tou ti konn sitiasyon ekonomik dan sa pei. Personn pa kapab dir zot pa ti konnen ki sitiasyon ekonomik nou pei ti ladan. Savedir, letan zot ti pe fer promes, letan zot ti pe fer bann komitman, zot ti konnen kalite komitman zot ti pe fer. Annou rapel byen ki Msye Ramkalawan ti dir, vot pour li, i pou met plis larzan dan pos Seselwa. I ti konnen ki i pe dir. Ozordi, Seselwa, frer ek ser, i annan pli pti morso larzan dan zot pos ki mon krwar zanmen zot in deza annan. I pa akseptab. I pa akseptab. I ti dir nou, i pou fer pri komodite desann dan sa pei. Ki nou vwar ozordi, pri komodite in mont plis, pli o ki zanmen. I pa akseptab. Si i annan de dimoun kot li, oubyen trwa dimoun kot li, i napa larzan already. Kote i pou ganny larzan pour li al fer tousala? Plis ladan menm, i pa ni garanti pour ganny larzan. Nou demann gouvernman pour reget dan sistenm pour asiste dimoun sosyal. Letan Prezidan i pran 3 milyon roupi pour al depanse lo zil pour en weekend, i pa akseptab. Sa larzan ti kapab donn manze marmay lekol. Nou bezwen fer en pe refleksyon osi lo COVID-19 dan nou pei. O komansman, sa sitiasyon ti byen ganny manage. Apre sa, nou'n perdi tou kontrol lo sa sitiasyon. Nou pe demande ozordi, i annan 46 frer ek ser Seselwa ki'n perdi zot lavi dan nou pei. Eski i ti vo lapenn pour sa de trwa ero ki nou'n gannyen? Nou pe demann gouvernman fer en analiz zot menm zot. Seselwa i bezwen ganny larepons. Apre osi, lo sa sitiasyon COVID, tou pei di monn i donn en daily update lo sitiasyon COVID dan zot pei. Zis nou Sesel ki nou pa ganny en daily update. Nou pe demande ki Seselwa i demande ki nou ganny en update toulezour pour nou konnen ki sitiasyon nou pei i ladan. Sa pei i pa pour en dimoun, i pa pour en minister, i pour tou Seselwa. Mon anvi profit sa lokazyon osi pour swet tou bann dimoun Happy National Day. Mersi bokou. Bonswar. Dan sa mwan Zen, Nasyon Ini in deklar plizyer lezot zour pour plizyer lezot topik. Me i annan de ladan ki tre relevan pour nou isi Sesel. E sa, se zournen lanvironnman e lazournen nou losean. Sesel i en pei ki ganny renonmen dan lemonn pour prezervasyon son lanvironnman teres. E i osi en pionye dan promouvwar konsep lekonomi ble. Sa de sekter i nou gannyen ki nou konman Seselwa, nou annan sa responsabilite pour prezerve e pas avek lot zenerasyon dan en leta ki zot osi zot kapab zwir parey nou, nou'n zwir. Aswar, nou'n pran en pe letan pour fer en pti revi lo sa bann pwen ki nou krwar pour dir nou kapab, konman pep Seselwa, fer pli byen. E nou demande ki nou gouvernman i fer pli byen. Nou la pour osi donn en koudmen kot nou kapab. Nou remersye zot tou pour ekoute. Pa ezite pour kontakte nou, pour met zot konsern devan. E a la prosenn. Sel lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou en sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS, aprezan progranm par United Seychelles, US. Fon mon leker, mon napa lafreyer pour prepare pour nou lavenir. La Digue, bizou Sesel e lafyerte Digwa. Pandan bokou lannen, Digwa in zwir en nivo lavi tre eleve. Annefe, nivo lavi lo La Digue in toultan bokou pli siperyer ki sa ki pour Praslin, osi byen ki Mahé. Sa in posib gras a bon lenvestisman lo byennet zabitan La Digue okour bann lannen ki United Seychelles in o pouvwar. Sa vizyon pour devlop La Digue, tout an konsiderasyon sa laspe soutenabilite, ti vizyon per fondater France Albert René. Bokou Digwa in ganny sans devlop zot prop pti biznes, ganny en lanplwa, e annan en trwa par lao zot latet, e en lasyet manze lo zot latab. Ler COVID ti frape boner lannen pase, gouvernman sa lepok ti entervenir e siport bann biznes atraver FA4JR. Sa in an retour soutenir lanplwa bann Digwa, an prenan kont ki 90 poursan aktivite ekonomik lo sa zil i depan lo lendistri tourizm. Sa lepok, tou dimoun ti viv dan dinyite. Sa sete La Digue anba gouvernman United Seychelles. Me ozordi, tou in sanze. Zis 8 mwan anba gouvernman LDS, kou par tet dabitan in degrengole. Mank lanplwa in pet plafon. E dimoun ki bezwen lasistans in double. E bokou Digwa pe trouv li difisil pour fer de bout zwenn. Mon en zenn avek trwa zanfan, e vi ki mon'n fek ganny en baba la, ki fer mwan mon trwazyenm, ki mon ti ansent li ler mon ti ankor pe travay. Me apre, en sel kou ek sa COVID, ki mon pa konnen si mon'n ganny pouse, si mon'n ganny bose, si mon'n ganny bodi, ki mon pa war mwan avek en lanplwa. Nou pe viv lo en sel saler. En sel saler ki pa nou ki'n demande, kan ti annan de adilt ki ti kapab pe fer li, me malerezman nou war nou pe debout lo zis en kote lipye. Ek en lanmwatye saler. Ek sa COVID nou tou nou dan bezwen. Me mwan mon'n santi mwan mon dan bezwen, mon'n desann, mon'n ale, mon'n fer tou. Pa konnen konbyen Merkredi mon'n fer, pre 3 mwan monte desann, monte desann. Al kot sant, retournen, me in fouti. Mon'n toultan dan mon travay mwan. Mon pa'n zanmen aret travay. Me ozordi ler mon bezwen en led akoz mon dan bezwen, mon pa ganny ede. Pri lavi in mont en ta. Kan i dir ou mars an de, konmela ou pe mars an 10. E parey in dir, demann pret zonnyon, demann pret isi. Sel keksoz ki nou vwazinaz la nou pa demann prete, zis balye. Tanzantan nou pe bezwen demann en pti gin lasos tomat, en pe, de ponmdeter, en pti gin safran. Nou ini, wi, antre nou, isi laba, nou partaze, me ziska ki tan nou pou kontinyen reste avek sa manni prete? Nou pa realize pour dir pret i legliz, napa pret larzan, napa pret zonnyon, napa pret sa bann keksoz. Dan SONA, Prezidan ti dir ki lontan nou ti solider, nou ti donn kanmarad en latet zonnyon. Me se zisteman sa sistenm ki nou ti ranplase letan nou ti entrodwir en sistenm sekirite sosyal avek welfare. Pour ki olye ki al rod en latet zonnyon kot en vwazen, i ganny li en lasistans finansyel ki pou permet li aste en kilo zonnyon, setadir prezerv son dinyite konman imen. Mwan, mon biznes depi ler COVID in tape, mon pa ankor ganny led ek personn. Aprezan mon ti ganny en pti led sa K4DR, en 3500 roupi. Ler sa nouvo sistenm gouvernman vini, nou pa pe ganny nanryen ziska prezan. Mon'n asize mwan 1 an 4 mwan, pa ganny nanryen. E parey nou konnen, mon depan lo touris, mon fer mon pti maryaz. Tousala in tonbe pour mwan. La pour le moman, mon zero. La mon fanmir anndan zot tou avek korona. I dir mwan anndan pour 14 zour, mon pa konnen mannyer mon pou viv sa 14 zour. Mannyer mon pou viv, mon pa annan mon delo, mon elektrik, ler pou vini, mon demann mon lekor ki mannyer mon pou pey sa. Malgre defi ekonomik, Digwa in toultan en pep ini antre zot. Me la, gouvernman LDS in pran en desizyon ki pe diviz sa pti zil e menas lape e trankilite Digwa. Gouvernman LDS in deside kree en pos zofisye lyezon ki efektivman menas travay administrater distrik e menm manm elekte lo sa zil. En pos ki al kont prensip lademokrasi e reprezantatif nou pei. Sa lapwentman liaison officer pour mwan i pirman en fars. E bokou Digwa osi i resanti parey. I en lapwentman pirman politik ki'n ganny fer dan en letan kot gouvernman pe dir napa larzan, degrosi gouvernman. Sa i anmenn bokou fristrasyon parmi Digwa, akoz zot, si zot konfize ki zot in elekte en manm Lasanble Nasyonal pour zot zil ki kapab koz pour zot. Dan distrik i annan DA, ki travay gouvernman lokal, ki kapab lyeze gouvernman e osi MNA ki la pour siporte. E sa pos liaison officer, nou pa ni konn son job description, nou pa ni konnen ki son saler, e li menm li, nou pa konnen ki i fer, zis apard ki nou war li pe netway detrwa landrwa prive. Mwan, pour mwan, sa i zis bann manev politik pour undermine travay DA avek MNA lo La Digue. Dan en kourt dele letan, LDS in reisi retir bann progranm sosyal ki nou ti'n met an plas e plonz nou pep dan lamizer nwanr. En kalite lamizer ki ti'n disparet anba gouvernman United Seychelles pandan letan ki nou ti o pouvwar. Ozordi, efektivman, i annan de Sesel. Enn, kot sa ki annan i pli byen pase, i ganny tou sipor neseser, i ganny ekoute e i ganny tande. Me en lot Sesel, kot sa enn ki li pli vilnerab, i ganny marzinalize, i ganny met de kote, i ganny neglize e i ganny bliye. I pa zis mwan ki pe viv dan sa sitiasyon. Bonpe nou la isi dan flat ki mwan mon konnen, ki mwan mon frekante, i pe pas dan menm sitiasyon e menm en pti gin pli pir ki mwan. Me selman laplipar letan mon la, mon pti fanmir nou viv lo lantiy, si anndan nou pa zonn, nou viv lo bred. Anndan nou mon krwar in fini Angle ek papay. Si pa salad papay, satini papay. Dan en bwat ton nou kapab ganny nou 15 sanmousa, nou kapab kwi pwason griye. Zis sa lasos mon mase. E ler zot menm zot refize. E li pran lavol enn ler, i fer sel bwar zis en bibron dite, i al dormi. I rann mwan plere, sirtou ler zot pe dormi, konmsi nou pe fer en bann pti lanz soufer la. Ou pa ankor manz sa lasyet manze ki la, ou pe esey imazinen ki ou pou fer demen pour zanfan, ki ou pou fer demen pour ou. Mon larm i koule akoz mon zanfan, i apel mon zanfan, mon ti kapab fer li pour zot mon. Kanmenm, at least nou pa ti a fer kot lakaz, nou ti ava al rode laboutik. Nou rode laboutik, nou pa pe kapab rod ek fey. Sa bann desizyon ki LDS in pran pandan sa dernyen 8 mwan, i al anliny avek zot prensip neoliberal ki zot krwar ladan, ki nou ti'n averti pep Seselwa e ki malerezman bokou zot, swa zot pa'n ekoute, ouswa pa'n konpran kwa ki nou ti pe dir. Sa bann prensip, se li menm ki'n fer LDS ferm STC lo Praslin e La Digue, redwir welfare pour en group dimoun ki pli bezwen lasistans a sa moman kriz ki nou ladan, rediksyon dan lasistans peyman lakaz, lasistans pour bann zanfan lekol, sipor pour bann ki pa dan lanplwa, eksetera. Mon pou war pour dir Digwa i pou annan dezavantaz. Lavantaz ki nou ti annan avan, nou ti nobou ale, al kot STC, aste nou komisyon. Sa ki kapab aste an gro, i aste en pe an gro, bann ki kapab aste an detay, i aste en pe an detay. Nou ti benefisye. Me la, mannyer nou pe fer, kot nou pou ale la? Nou pa pou al okenn par, nou bezwen al dan laboutik Malbar, Malbar, kanmenm ou dir zot vann en pri. Ler ou ale, i annan defwa ler ou ale, pa li sa pri. Sa zafer RRP i pirman en bat latet. Premyerman, i pa en keksoz ki legal e i pa en bon pratik dan en lanvironnman marse lib. E dezyenmman, nou'n vwar ki'n arive. Se ki marsan in senpleman tir sa pri rekomande par STC e met son lot pri. E se sa ki ou ekspekte, ki marsan i la pour fer plis profi a depan bann konsomater. E fason pour fer li, se increase son profit margin. E en zil parey La Digue i pli vilnerab ankor, akoz kou lavi i deza eleve, e marsan pou ganny pli tante pour esey fer bann profi ki i pa ti pe fer avan, ouswa bann profi ki ti pe ganny absorb par gouvernman atraver STC. An rezilta sa bann sanzman radikal e san konsiderasyon, bokou Seselwa in vwar li bokou pli difisil pour fer viv zot fanmir. En gouvernman neoliberal, i basically, son prensip de baz, se bef dan disab, sakenn vey son lizen. Sa ki pe arive ozordi dan Sesel i pa siprenan, akoz sa i prensip LDS. E a plizyer enstans, dan diferan lokazyon, zot in fer sa sorti, malgre apre zot in sey korize pour anbet lepep Seselwa. Konman legzanp, mon kontan servi statement par Minis Ferrari, ki ti en manm dan Lasanble Nasyonal, ler i ti averti ki dezorme bann carers, nou pa ganny konpran akfer nou bezwen anploy sa carers pour sa bann dimoun aze ki pe al mor nenport ki moman. Sa i panse en parti neoliberal. Ou vwar, sa zafer pri lavi, marse lib, sovaz, kot napa okenn kontrol, bat kannel pour en serten kous nou popilasyon. I pou en group dimoun Seselwa sa, nou pou vwar sa. Tousala i bann prensip neoliberal ki nou, nou ti averti lepep Seselwa. Me Seselwa, i pa'n ekout nou, akoz in toultan ganny anbete pandan 30 an, ki tou gouvernman ti pou fer parey ek nou. Non, en gouvernman, polisi ki met an plas, i baze lo ideolozi ki zot annan. E ideolozi United Seychelles, se ki tou zonm i dwatet o sant devlopman. E ki bezwen annan toultan lazistis sosyal. Ki nou bezwen met an plas en sistenm ki liber potansyel tou nou zanfan. E ki permet tou Seselwa, pe enport ki ou ete, ou kouler lapo, ou permet zot tou annan en lozman, manz byen, e vin sa ki zot anvi dan Sesel. Se sa diferans fondamantal ant nou avek LDS. E ozordi, nou le rekomet nou lekor ki sa sistenm ki LDS in met an plas, 2025, nou pou ranverse e retourn dan en sistenm lazistis sosyal. Akoz nou panse ki sa i le meyer pour sa pep. Fon mon leker, mon napa lafreyer pour prepare pour nou lavenir. Sa ti progranm par United Seychelles, US, aprezan progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Mon ti zwenn LDS ofisyelman an Out 2014, ki ti koensid avek mon laniverser, en moman ki mon mazinen pou mark mwan pour tou dilon mon lavi. E mon parkour dan LDS, sirtou avek bann aktivis Grand Anse Mahé, zot in akeyir mwan avek en leker ouver, avek en lebra ouver, ki'n fer mwan vreman santi mon apartenir a sa parti. E mon parkour dan Lasanble Nasyonal avek lezot dimoun dan lekip, mon pou dir fransman, i en tim ki annan Sesel a ker. E mon vwar mwan mon apartenir parski mon vwar dan bann desizyon ki pe ganny pran, i bann desizyon ki annan lapartenans, enn, e ki enklisiv. Me pli enportan, napa monopoli lo nide. Ex-MNA Jean-François Ferrari, ozordi minis, en boug ki'n travay avek prensip travay, dan prensip travay. In travay pour tou dimoun, i pa'n gete ki ou ete, ki ou siporte, ki oter ou ete. In fer keksoz pour tou dimoun a la prensip travay. E ler Onorab Michel Roucou in antre, li osi in vin avek sa menm prensip ki nou pe travay pour tou dimoun. Nou pa swazir kouler, nou pa swazir kalite. Se sa ki prensip travay i demande. E tou bann politisyen osi la, zot devret pe travay pour tou dimoun, non pa pour zot dalon, ouswa pour zot zis en parti dimoun. Kontinyen sa ki zot in konmanse, akoz i difisil sa latas. Selman zot devret vin pli pros avek zot dimoun. Sa mon pe dir ou, dimoun i devret ganny ledikasyon. Zot devret kapab montre dimoun ki mannyer pou sezi sa loportinite. Konmsi pa zis asiz laba dan ou biro, akoz mon pa pou konnen, mwan, fodre ou vin kot mwan, ou dir mwan, be i annan sa pe pase. Ou pa ti ava kontan, be si mon pa konnen. Konmsi i bezwen annan plis dyalog, kominikasyon, i bezwen ant leaders avek son pep. Si sa i arive, mon krwar nou pei i pou sanze, nou pou war li, petet in 5, nou pa pou war li dan 2 an, selman in 5 years time, nou pou war sa sanzman. Mon a profite la pour mwan pas en mesaz pour mon bann ansyen koleg US ki'n zwenn parti LDS le 25 Oktob. Sanzman ki nou ti pe rode, sete lespwar pour Sesel, anmenn en transformasyon dan leadership Sesel, e nou'n fer sa. Me sa ki pli enportan, se ki sa sanzman i pa en endividi ki bezwen ganny fer, me i tou endividi. Alor si ou ti zwenn ansanm avek mwan pour fer sa sanzman, mon dir avek ou ozordi, e osi ek mon lekor, sanzman i konmans avek ou. So, toulezour, mazinen ki ou bezwen donn en koudmen pour fer sa sanzman arive, pour ki vreman nou vwar en transformasyon dan Sesel disi ozordi ziska 2025. Unity is the only way forward pour Sesel al bokou pli devan. Me sa divizyon lannen pase i fer kantite lenpak lo Sesel e Seselwa. Menm si ou ekout Truth and Reconciliation Commission, i annan keksoz ki mwan mon pa ti konnen. En? Dimoun pe vin koze, pe vin dir laverite. Mwan osi mon'n pas ladan. Mon'n pas ladan, menm apre 8 mwan edmi, letan ti'n larg mwan, prezan, letan ti'n larg mwan, ti dir ek mwan, Ogilvy Berlus, ti dir mwan, ou pou reste Sesel oubyen ou pe ale? Mon dir, be mon napa okenn fanmir deor, mon pou reste Sesel. Tou dimoun i annan son drwa. Mon kapab dir sa ki mon anvi, en? As long mon pa fer zoure pour fer keksoz, zafer lapolis, en? Si mon annan mon lopinyon, mon ganny drwa dir mon lopinyon. Parey en lot dimoun osi, i ganny drwa dir lopinyon. OK, we agree to disagree, and that's all. Nou koste ansanm, fodre nou rebati pei. Pei in tonm dan, parey dir, leskalis kase. Tou, annou ini ansanm, nou rebuild sa, nou fer li vin one of the top in Africa. 7 mwan nou o pouvwar, e pandemik in vini, e kof gouvernman i deza vid, nou'n la, tou sa letan nou'n soufer dan pei. Mwan, mon'n ganny bate, mon'n al dormi lopital, e nou bann dimoun, annou ankouraze, annou met zefor, annou met zepol ansanm. Annou vini, nou koste, nou pou fer sa pei marse. Mwan, mon krwar sa prezidan, sa gouvernman ki la, i pou bouze, nou pou kapab fer sa pei progrese, pou montre sa bann dimoun ki krwar nou pou al an aryer, nou pou al pli devan ki zot. Mon war nou prezidan, vis prezidan ek gouvernman antye pe travay tre byen, mon napa okenn dout. So far, ou war kantite keksoz ki'n sanze, bann labi pe konmans arete. Siporter fodre annan pasyans. Mwan osi mon ti annan pasyans. Mon'n espere tou sa letan, mon'n annan pasyans mwan. Zot osi fodre annan pasyans. Pasyans i geri lagal, nou tou nou konnen, non? Ler ou pasyante, tou keksoz i vin byen apre, non? Mon mesaz pour zot, mon konnen mon siporter pou ekout mwan. Akoz bann siporter ki nou annan, bann siporter lwayal. Pandemik COVID-19 in annan en lenpak vreman serye lo nou lekonomi. E anefe, ler sa ladministrasyon ti pran pouvwar, sa lekonomi ti lo son zenou. E osi, nou sitiasyon finansyer ti vreman kritik. E enn bann premye priyorite ladministrasyon se pour stabiliz lekonomi e relans li. Mon krwar nou'n war bann siny pozitiv. Nou lekonomi in reouver, nou'n war plis touris pe antre, nou to lesanz in amelyore. So, i annan bann siny pozitiv. Me sa recovery, son traze, i pou long e difisil. I pou long e difisil akoz ozordi sa gouvernman in erit en kantite problenm e en det ki ase vreman eleve. So, nou pou bezwen pran bann mezir ase difisil ki nou bezwen pran dan kour term, me pour nou war son benefis dan long term. E pour fer sa, lepep Seselwa i bezwen ini ansanm. Mon krwar a sa pwen nou bezwen met politik de kote. Akoz ozordi nou annan en sel bi. E sa bi se nou bezwen sov Sesel. E nou bezwen sov Sesel pa zis pour nou ki la ozordi, me pour nou zanfan dan fitir. Pour Sesel, pour Sesel, pour Sesel, nou ava fer tande nou lavwa. Pour Sesel. In ler pour nou pei fini avek divizyon. In ler pour Seselwa kapab konsider kanmarad konman frer ek ser. E se sa ki mwan mon pe esey avans devan, e se lo sa tiket ki mon ti ganny eleksyon an Oktob 2020. Ou ladministrasyon pe promouvwar linite. Akoz linite i enportan dan sa nouvo Sesel? Premyerman, se pour nou rekonnet ki pour dir napa diferans dan abilite dimoun. Alor, tou keksoz i baze lo sa ki nou apel meritokrasi. Ou merite, ou gannyen. Dezyenmman, ki tou Seselwa ki letan i pe travay, i donn son meyer, sa ki meyer anndan li. E ki letan i dan civil service, i pa trenn lipye, me i vini pour li fer sa travay ki'n ganny demande pour li fer, finalman. Apre sa, dan bann lezot aktivite, par egzanp, letan nou pou'n fini dan COVID, ki mon ava ekspekte ki letan nou swazir bann kouler pour nou bann lekip nasyonal, ki napa sa konotasyon politik, me ki Seselwa i ava kapab, nou tou ansanm, avek lafyerte, siport nou lekip akoz i lekip Seselwa. Donk, dan tou dimansyon lavi, mon anvi ki dimoun i konsantre lo fer nou paviyon monte. Ki mannyer konman en pep nou dwatet manifeste sa linite? Si nou kapab fer sa, i pou vedir ki tou dimoun i ava pe ris dan menm direksyon. Letan i ava annan en sitiasyon nasyonal, nou tou nou ava pe ris dan sa direksyon. Par egzanp, ozordi, i atriste mwan, nou pe pas dan enn bann pli gran kriz ki nou pei in deza pas ladan, pli pir ki 2008, COVID. Me letan mon war bann divizyon, letan mon war serten dimoun i anvi ganny mileage politik, i anvi ganny lavantaz politik, sa i hurt mwan en kantite. Akoz dimoun pa realize ki nou pa kapab fer politik avek COVID. Menm si ou en politisyen, ou pou anmas menm lepo kase. Alors, annou koste ansanm, rezoud sa problenm, e apre sa, nou ava annan letan pour nou met devan nou progranm, fer tou sa politik ki nou ava kontan fer. Me tout an mazinan ki pou dir dimoun i ava pe reflesir. Ozordi osi tou, bann keksoz konkret ki mon pe esey fer pour dir ek dimoun, zot drwa lekspresyon i la. Zot lib pour zot eksprim zot. E nou'n war ki enn bann propozisyon ki mon ti fer pour ki bann parti politik i kapab annan letan pour zot eksplik dimoun zot polisi oubyen zot komanter, zot lopinyon lo kwa ki pe arive dan pei, ozordi sa pe arive. Mwan, mon pe fer sir ki mon pa regard politik en dimoun, me mon regard tou dimoun konman en Seselwa. E en Seselwa, ou annan ou fanmir ki ou bezwen donn manze, alors nou pe esey fer sa. Lot kote, dan sa menm lespri konstri nou pei, i annan serten dimoun i ankoler akoz URS in arete, lasistans sosyal en pe pli strik, ensidswit. Me sa ki pe rode, pa pe rod pini dimoun. Mwan, mon anvi ki tou dimoun, tou Seselwa, i leve, i travay, e sa ki i fer, premyerman, i anmenn plis larzan dan lakour pour li kapab nouri son fanmir. Dezyenmman, letan ou'n leve, ou'n travay, ou'n ganny anploye, ou a pe pey pansyon. Sa i pou fer ki letan ou'n ariv laz retret, ou pa pou zis depann lo sekirite sosyal, ki en drwa anba Konstitisyon, me ou ava osi pe ganny en pansyon. E tou sa i ava ed ou fanmir pour li epanouir. Dan de trwa zour, nou pe al selebre nou 45enm laniverser lendepandans. Ki ou mesaz pour lepep Seselwa? Annou donn nou pei en nouvo souf. Annou remet lenportans lo nou pei. Annou remet lenportans lo nou fanmir, lo nou bann kominote, lo nou konman en nasyon. Annou fer sa pei vreman vin en pei kot i mars avek lafyerte, kot letan nou paviyon i flote, i annan keksoz ki fer nou leker bat pli for. Letan nou al travay e nou santi nou achievement, nou santi ki pou dir wi, mon'n fer li pa atraver gous, pa atraver privilez, pa atraver okenn lezot mwayen, me atraver mon pwanyen. Alor, Seselwa, annou koste ansanm dan sa moman, annou konstri nou pei, annou realize ki nou pei i bezwen nou, e ki nou tou, nou zanfan Sesel. E mwan, mon pou toultan dir, Sesel pour tou son zanfan. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS, aprezan progranm i par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Mon apel Jerry Sopha, mon en dimoun ki analiz politik, mannyer pe deroule Sesel. E mon profit sa lokazyon pour mon remersi Linyon Sanzman ki'n donn mwan loportinite pour mon vin prezant mon lopinyon lo son platform. Akoz mon santi ki i mon devwar konman en dimoun ki annan serten konnesans dan politik pour mon partaz mon lopinyon ek Seselwa. Depi ki nouvo gouvernman in vin dan lofis, lekspektasyon piblik ti tre o. E lekspektasyon piblik pa ti lekspektasyon ki otomatikman konsern larzan. Me piblik ti anvi war sa sanzman ki'n ganny prese depi dan kanpanny eleksyon, e piblik ti anvi war sa nouvo sanzman. E bann dirizan dan gouvernman in promet pour fer sanzman. Mon a donn en legzanp. Pri lavi ti en keksoz ki zot ti koz fortman lo la, zot pou fer desann. E sa ti pe afekte Seselwa. Me ki nou trouve ozordi? En zefor pa'n fer pour pri lavi desann. Dan plas pri lavi desann, pri lavi in mont pli o. I annan en lot size, se pour met larzan dan pos Seselwa. Gouvernman, dan plas met larzan dan pos Seselwa, i tir larzan dan pos Seselwa. Mon a donn en legzanp. Ozordi, si en driver i ganny war pa pe met seat belt, dan plas 200 roupi, i mont 1000 roupi. Avek sa lavi difisil, ek sa letan COVID, kote en dimoun pou kapab al pey 1000 roupi a limedya spot fine, letan i pa'n met son seat belt? Ti 200 roupi ti kapab ariv 250, 300, non pa ariv 1000 roupi en sel kou. E sa la deor, i pe kre fristrasyon. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. I annan lezot areas osi kot gouvernman ti fer promes avek sa pep. An konparezon, ti dir pour tir politik dan public service. Ki nou'n war? Tou resaman, nou'n war politisyen sorti dan Lasanble, napa ni en mwan, i ganny pouse dan en dyob konman sekreter prensipal, kan dan sa departman i annan bann dimoun ki'n travay la en pe letan, zot annan konnesans, dan plas pous sa bann dimoun dan sa plas sekreter prensipal konman en promosyon, i ava ankouraz lezot ki pe travay la, ou pran en dimoun ki sorti fer politik, ou anmenn li direkteman dan sa departman. Ler tou dimoun i war sa, ki zot pou dir? Eski i annan sanzman? En lot pwen ankor. La Digue i annan en MNA ki reprezant sa kominote. Sa MNA i annan en DA ki travay avek. En dimoun ki'n pran par dan eleksyon, in perdi de fwa, Prezidan Larepiblik ki ti promet sanzman, i apwent sa dimoun konman en liaison officer. Eski sa pa i kontradwir lafason pour administre sa zil? Lekel ki annan responsabilite? Pa i annan dimoun, pa sa liaison officer i pou mont lo lipye sa MNA? Eski pou annan sa travay lekip, ouswa tanzantan pou annan sa pratik politik ki pou vin destabiliz sa zil, lafason i pe ganny administre? E sa se bann keksoz ki konfiz Seselwa. Toulezour mon marse, toulezour mon koze. Bokou dimoun ki'n vot pour met sa gouvernman la, zot regrete. Zot dir nou pa ti ekspekte si keksoz pou dan sa fason. Ankor en fwa mon repete, dimoun pa le zis larzan, dimoun i anvi war lespwar. E ler dimoun i war semen lespwar, la zot krwar. Me si dimoun i ganny anbete depi letan kanpanny, letan eleksyon, apre eleksyon, kote dimoun pou ganny lespwar? Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. E sa i en issue ki mon krwar pou kontinyen, e Seselwa pa pou kapab inifye dan sa pei avek sa kalite lenplimantasyon ki sa gouvernman di zour pe fer. I sad, me selman zot dan lofis, se zot ki merit konnen ki zot devret fer e stick to zot keksoz ki zot in dir pour fer sa nasyon annan lespwar. Ansanm annou trap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar tou dimoun. Bokou dimoun i konn mwan. Se René Raoul Payet. Mon remersi Linyon Sanzman tanto. pour envit mwan pour vin partisip dan zot progranm. Toultan en plezir pour mwan ganny loportinite pour eksprim mwan, pour koze. Mon ankouraz tou Seselwa osi pour vin devan, pour koze, pour eksprim zot lopinyon. E mwan, tanto mon ti anvi koz en pe lo travayer. OK, akoz mwan konman en travayer, mon konn soufrans travayer, mon konnen ki travayer i pas ladan. OK, travayer i annan kantite problenm, e mwan mon anvi fer loner travayer ozordi swar, koz en pe lo travayer. Nou'n tann Labour Union recently, nou'n koz en kantite lo sitiasyon travayer Sesel, e it doesn't look good, parey Angle pe dir, ki Angle i dir, e mwan ozordi mon anvi koz en pe, akoz mon konn tre byen sa size, tre byen sa bann problenm. OK, nou annan Minister Lanplwa Sesel. E Seselwa ozordi in vot pour sanzman. OK, Seselwa pe ekspekte sanzman. Kantite dimoun dan Sesel, pandan bokou lannen, 30 e kek lannen, in invest dan sa lalit pour en sanzman Sesel. E Seselwa pa pe war zot sanzman. E sa i tris. OK, i annan kantite dimoun, letan ou koz ek zot, ou dir zot, sanzman, pa pe anmennen sanzman, i dir, be, fek konmanse, i annan zis 8 mwan, ki sanzman ou pe rode? Konnen Seselwa, nou bezwen reflesir en pe. OK? Letan ou ale ou aste en tiket. E se sa ki eleksyon, letan ou get li. Letan ou ale ou aste en tiket, ou tik anler. Donn ou en tiket. OK, ou anbark lo en avyon, ou asize. OK, ou pe fer en transit, ou pe fer en vwayaz pour al dan sa land of prosperity. Kot se pour tou son zanfan. OK, e laba, sa kaptenn pou sakouy pye e pou grennen. Ou konnen, se sa ki nou ti ganny pran la. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Wi, nou bokou letan Minister Lanplwa Sesel, e mon dakor lo la, mon dir, i azir konmsi li, son louvraz, se donn travayer bann konpannyen. Ou napa travayer, ou al kot Minister Lanplwa, ou dir ou bezwen 20 travayer, mon pe ganny Seselwa, Seselwa i pare pour al travay, e Minister Lanplwa i donn ou 20 GOP. E i pe ale sa pour en kantite lannen. Pli gro katastrof Sesel, se katastrof GOP. Akoz gouvernman ti donn GOP. E ankor pe kontinyen ziska prezan. Mon pe demann sa gouvernman, kan sa pou arete? Seselwa pe esper zot sanzman. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Nou bann etidyan lekol tourism, kote zot ete? Oli nou bann dimoun kolez, Shannon College, kote zot ete? Zot pa dan lendistri touris. Nou'n depans sepa konbyen milyon pour train sa bann dimoun, zot kote ete? Ou konnen akoz zot pa dan lendistri touris? Minister Lanplwa, mon demann ou en kestyon, dir sa pep Seselwa, akoz zot pa dan lendistri touris? Se akoz ou polisi over the years i pa bon. So nou bezwen sanze gouvernman, Seselwa in envesti dan sanzman, nou pou bezwen sanze. Mon a dir sa gouvernman en zafer. Ou konnen sa sanzman la, mon pe get zot, zot pe trenn lipye, zot anvi anmenn sa sanzman. Sa sanzman la, kontan, zot bann milyonner kontan, pa kontan, zot bann sponsors kontan, pa kontan, zot pou bezwen donn Seselwa son sanzman. Si zot pa kapab, la mon repete, i paret ki zot pa kapab. Zot konnen zot pa kapab anmenn sa sanzman. Si zot pa kapab, pa bezwen soumet zot resignation. OK, akoz travayer ordiner ki resignation. OK, zis step down. Les en lot lekip a vini ki kapab anmenn sa sanzman. Pa ta kase, nou fer zot pey sa en mwan notis. Nou pou donn zot tou sa ki pour zot, akoz nou konnen zot kontan pran tou sa ki pour zot. Nou pei pour tou Seselwa. Nou pa oule ki nou vin dezyenm klas sitwayen dan nou pei. Zanmen, zanmen, zanmen ankor. Letan ou get State House, ou a dir se State House la, pa gouvernman pour tou dimoun, sakenn zot dir Sesel pour tou sa. State House li, gouvernman pour milyonner ek zot bann sponsors. Gouvernman malere li, i kot Red Cross, kot pe met lane laba. Nou pa pou kapab kontinyen koumsa. OK, nou pou bezwen fer bann sanzman ki nou annan pour fer. OK, e Sesel, dan tou sa minister, i bezwen annan sanzman. E Prezidan li menm, i ti promet serten sanzman. Ki la si nou gete. E la in ganny rekorde. I ti promet sanzman lo IDC. Pa tann ankor ditou. OK, pour met IDC anba gouvernman. Annefe, tou nou war li, nou war li pe enjoy lo jet IDC, OK, apre i dir pa konnen konbyen i arive. Pa enterese konbyen i arive. OK, nou pa kapab kontinyen koumsa. OK, Prezidan li menm li, i ti promet Leader Lopozisyon pour dir pour vir National Assembly vin endepandan. Oli sa promes, kan ou pou delivre? Ozordi nou war National Assembly, annan bokou dimoun nepli ekoute. OK, akoz son Speaker nou war pour dir, ou konnen, National Assembly pa 15 ozordi, se very good National Assembly. Ozordi nou war pour dir National Assembly, i zis parey, menm zafer avek gouvernman. Kan ou pou anmenn sa sanzman? Seselwa pe demann ou pour anmenn sa sanzman. Akoz Seselwa pou met ou deor? Make no mistake about it, ok? Seselwa pa pou esper ou ziska lannen amen, pour anmenn sa sanzman. Seselwa, to ou tar, si zot kontinyen, kan bann politisyen trenn lipye, ok, pa get malere, menm Per Kali in fer lapel pour zot vin get malere, ok? Ziska prezan, la ni, kote la ni kot Red Cross i kontinyen. Seselwa pou desann, ok, make no mistake about it, Seselwa pou met zot deor. Akoz ozordi, LDS, zot bezwen konpran keksoz. Ok? Sa mazorite ki ti gannyen la, bokou bann dimoun, e menm bann dimoun US ti vote, akoz bann dimoun US ki ti annan sanzman. Zot in vote. Ok? E zot ozordi, zot pa pe war zot sanzman. E ozordi la, si fer eleksyon, mon asir ou, se pa si pou ganny lanmwatye sa vot ki zot ti gannyen. Ok? E Seselwa pou desann pour met zot deor. So, bouz zot, donn Seselwa zot sanzman, e mon demann zot ankor, dir Seselwa kan zot pou konmanse fer sa sanzman. Linyon Sanzman in pare, fer pep Seselwa debout fyer. Ansanm nou atrap lanmen, ansanm nou solider. Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. Sa ti bann progranm politik e in pas dan lord swivan: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, e Linyon Sanzman, LS.